Toma Kigima Ekerenge kenene asumurubirioyo no kurbu Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no guisaransa n'abantu ao iriogo kolentera emegano yabo kera ritukurie juma chinse ibere chabutuko na buigo mwiroro ritukulie Jumapili chinse isano neseto ugoika chinsa kianda imeyandizi TV. Weekend yetabwati umurubiri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugiye baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho muri elio Ndizi TV lunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kere chinsa isanu na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora kuchigoro tukini amaberera inkore tere bintebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo ikeko tabanga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka na ande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tokese kobora rumba imeya Ndizi TV. Amatera naro amakoro wakaigure natumanyiti abateri abo asebale ekibagokora na muso kibabuate asuko yatera narazire mono na mangana yeze mono naganirie ngende gotimuka abantu abange barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu merana na shem papa gochakira chinsa isano na isatu chemugaso goika chinsa ikominemo chamaragoba iliosese ni wekegima na matera na bateria bakuru umwancho muligeri Ndizi TV turigeri tukurukalia ilitali anankoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero umurobeli mukong bwa bateri umurobeli weke muwa mukia bateri ni urabe kuko gotira litukulia Jumapili asora go konyora bateri bao bali bakuru balikuwa rekoigwa na kumanya chingero cyabo na gusaba chingero cyabo kuruga stegesteseni yekia Ndizi TV agwe chanda nonya ekiagera umurubiri ubweke mbugambugu kyabateri nigochire ase TV yao ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yao ukorunirie bireja uneganye ngotu ukorunirie bireja unegurubaro umongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kuligeria mangane kamnaya tomo cha konyoro ku Kristo bwao uise komocha igoreterwa mange litaliana nkuru kwa shem papa igarabuya ona tigarabuya tororane ali iguru Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigore byonsi mbuya mono nainde tigangiriri bageri ase izemo ya koleta lingana lenya sai na nyuma ntarale talingana lenya sai nchasa marie tangoro kwa umutomwa Edwin Kiriago Nyamera niongo sangasi kanisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry aigari gena getare Bosongo
tigangire libagiria singinjo kotalingana Nyasaye na nyuma ntara talingana Nyasaye bia mono tigansabe singinjo kotalingana Nyasaye monne Nyasaye ai Nyasaye wo kumia ndetayo ko wekaine bia mona singinjo murubiri yoboka na Nyasaye kango kwana mona abasomba bawo n'abantu bawo asebire bia bono mambia na asabire monene no bamende chingu nanje ko bono nkwanere egere nkwana mona baroho imyamanga Yesu Kristo na asabira kwegena tigangire libageria singinjo yokole talingana na inde aseli tukolinde sama tukali tukolia edete nabetengo kwana igoro yo muikabu obwoba na siri tukolia lero monene Nyasaye obairo mwegenwa na ndo kwanira mona inche siri tukolia lero ndari toligererie omuchakano bwoba bwochandeka no bwoba ekine kigene ngakiana siri tukolia lero muchakano bwechanda no bwoba na asamali kaitu tochikoligereria nase kitabu kya Matayo ndosome kitabu kya Matayo esano nemo guchakere 25 ndutume ibungo bingawo alafu ninkwana mangana Nyasaye buno moyo Nyasaye uligiti gukwana monaye kiringa gya nago tebinga omuchakano wowe chandeka no bwoba amaliko nigago tebaiga asayo nabatebirie nga timo chandeka igoro yobugima bwaino ekimorarie gose ekimoranywe gose asemebere yaino ekimorabeke ine obugima tiburio bonene kobwa endagera na umubere tulio monene kobwa chianga murigererie chinyoni chaigoro chiro chyo chitiji izimeka tichirigo sikogesa tichirigo sangereria gochie biage na iso inore igoro nigago chirageria ine inweti mobweti ligo liriabo nande ningo ore asemore oranyare wechanda komenta ekerengo yokoboko okomo asobotambe bwaye na chianga nase ki mogo chie chandera morigererie ebisicha byoro sana buna bigokina tibiri gokora emeremo gose tibiri wesi esisa korene na abatebirie nonyano Sulemani aso monene bwabone bwaye bwonsi tabigite chianga buna ekemo kebi korene Nyasaye okobo y'ubunyansi wegeti obore urero nangyo bwatugutwa asomuriro ineta komenta kwa boya inwe abamure no kwegenoke ga kiti mona wechanda mogoteba 31 ningi torarie usiningi turanywe usiningi turabeke na kyabantu bebisaku nigo bakorigia ebyo byonsi korende iso inore igoro omanyire nga muganeti ebintu ebyo byonsi korende litanganiriye burwoti wa Nyasaye na buronge bwaye na ebintu ebyo byonsi na momenterwe omonene isabakwe ndati ukwana igoro yogo chandeka yo wechanda asengoro yawo obwoba ekero buri meyo muntu nigakoba no wechanda nigakoba no kwengereria nigakoba no korengeria kuri igoro mono nigago tabataba naria asengenjo yo wechanda na kuri yobokonyi Yesu Kristo ekerarenga mona borokibaye kabaligereria kina Petro akabarura abande bagwechanda karigereria basomba bawo Filipo akarura bakona wechanda chanda ekero bare wechanda na sengenjo yamangana yense bakaba bagwechanda nganonye barasimeye emirimo yo monene lakini bakaba bagwechanda bakaba bakorengereria bakaba bakurigereria amangana yense mono amangana yo mubere mono amarika mana gotebanga ekero yesa chikurigereria akamana ko batebya asayo na batebiringa timo chandeka igoro yobogima haleluya oyo mintone ngiye kogera umuntago chandeka ebintombire bikole togo chandeka imeyo muntu ekero munta twariro bwoba imeyaye andekero kena marwa irasoa andekero kena marwa ira chibesa chiaye andekero kende saitani omosoa ochaka komotesa kumuchanda na sengenje yaki hiyabu to bwoba tabu Nyasaye imeyaye oyo mintone asemambia bono yondigeti ogotebya nga owechandoko ekero munta chakiri wechanda sobogima
ekero yesarigeria babo Petro hakaroba wechandekero bogima hakaroba kurigeria ngi bakurigeria kibare boye bakurigeria kibara menye kurinde Yesu Kristo akabarigeria hagachaga kubatebya mangana yoburuoti hakabatebya amangana manene hakabatebya amangana yokomenda chinguru abenga buno yo mintona semambia bono na chiramo nelingana lya Nyasaye handekero kende ngwe chandore handekero kende ngwabogole tichibesa handekero kende turanya gochirania handekero kende abana baho basokire bachire sukuru nande bayiranire no baramo naye omonene Nyasaye ontomire asemambia bono koletera mangana maya nga Nyasaye ole igoro heniga watomoro lyomuya Nyasaye wemeganda heniga komanyete na manyeto wechanda kwao na manyeto wechanda kwao na manyeto bolemeru kwao asemambia bono marikamana gontebya iga nga Yesu Kristo hakamana gotebya babo Petro nga 31 kama batebya nga kole na batebirie 31 kama gakiti mona wechanda mogoteba ningi turalie ose ningi turanywe ose ningi turabeke. Hallelujah. Hekeranya kubarigerio kunago wikanya mone kinyoni cy'igoro hogoteba kinyoni cy'igoro ticyana gusimeka kuzitijana gosangeria kone nigo chikori buya hakaba wikanye bisica hakawekani mwanya abantu nebisica omonene Yesu Kristo hakamana otebe babo Petro ngati mona wechanda ningi moralie ose ningi moranywe ose ningi morabeke marikamana otebe go mintone nga wose nakia abantu bebisaku nigo bakoriye ebyo byonsi kolende iso inore igoro omanyire nga muganetie ebintu ebyo byonsi hakamana ko bateinga mangana ya muwe chandera. Hallelujah. Abantu bebisaku bantu batamumanyeti Nyasaye bantu barase bibe nigo bawe chandekera mangana ya bantu barasa mangana mabe nigo bawe chandekere bintebi hakabatenga nonye nabantu bebisaku amangana ya nigo bagendete we chandekera. Hallelujah. Marikamana otebaiga agateba nga Nyasaye inore igoro namanyete yo mintone asemambia bono na chirengo gotebye nga Nyasaye handekero kende basote bagosiba bagasiba chibesa chiao bagasiba togenderera asemambia bono na letelinga na ligia kuruwa se Nyasaye rigoteba nga Nyasaye bwemeganda na manyete mechando wetera rigebire bya murangeri Nyasaye motebyo monenone uwechanda kwane na koletira sore obolemerwa na boletira sore nere Nyasaye bwemeganda nanyale okolera marikamana otebanga kolende litanganiriya oburuti bwa Nyasaye na oboronge bwaye na ebintu ebibyonsi na momenterwe Yesu akabatebya ngariya kolende liya oburuti bwa Nyasaye. Hallelujah. Iyo oburuti bwa Nyasaye amono oboronge bwaye nebibinde munyale komenterwa enyencho yaye ngoburuti bwa Nyasaye nigo obwate chinguru oburuti bwa Nyasaye nigo obwate okobwoko nene oburuti bwa Nyasaye na wora ko ebyokori yomongina na wora ko egasokori yo minto na wora go sesenye na wora imokia bana bao na wora okora mangana manene akabatebe ngari tangani ya oburuti bwa Nyasaye yo mintone semambie na ile bageri ngotebya nga eyentege tangania liyo oburuti bwa Nyasaye liyo boronge bwaye. Hallelujah. Oburonge bwa Nyasaye na kiora nyoro boronge bwa Nyasaye tiatuligira kitabu kya Abarumi isato ogosoma kwaye 22 marika otebaiga uchakire 22 neyemo kolinde bono boronge bwa Nyasaye bwarukiwe machikata iyo obwabaretwe kirori waberetu kirori namachiko nababani 22 maoteba enyencho yayo boronge bokorwaze Nyasaye obobogocha asenjera yo kwegena Yesu Kristo asobonzi abegenete naki watana ne katikori. Hallelujah. Heke ora mwegene Yesu Kristo oyo mindona semambia bono
omurangeri Yesu bwegene Yesu Kristo egere Yesu Kristo asoime yao agosibye bibe byao onyoro oboronge bwa Nyasaye kero anyoro oboronge bwa Nyasaye amangano nsiao naonchorerie asenge Nyasaye ni yaokora amangana maya asebali bamurangeri marika mana gotebase gitabu kya Yesaya isa togosoma kwa 10 ngatebya banyino oboronge amangana naba maya asebali na chirengo tebye kirora nyoro boronge bwa Nyasaye amangana naba mayasore asenge njono lyo kwa mawokora kwao asemambi yabona gotebye nyeke orabo muronge oli yoboro twa Nyasaye litangani eli yakabero lyo boronge bwaye amangana naba mayasore owo chande kokwo chandegete kero kende kwa oboire amarwara go ikaranseire kero mwaka nangyo nangina marwaire na chira semambi yabono ingokora lya Nyasaye ekirora toro boronge bwa Nyasaye na okorera mangana maya aserieta lya Yesu. Hallelujah. Tikazosome kitabu kenda kitabu kya Abarumi 14 hogosoma 15 na 2 marika otebaiga na kyoboruo tiwa Nyasaye tariokoria na konywa kuri ndoboronge na omorembe na omawoko bikorwa somoika omochenu. Hallelujah. Ebintu ebi byonsi nigo bikorwa somoika omochenu oboruo tiwa Nyasaye yo mintone talia sense moyo koria moria sense moya manyinga ne chinyama moria sense moyo koragera ya marika tebire ngoboruo tiwa Nyasaye nigo bora soboronge asomorembe. Hallelujah. Yamana otebanga oboronge na omorembe na omogoko bikorwa somoika ebintu ebi byonsi nigo bikorwa somoika ineno tagetomorembe ineno tatoboronge bwa Nyasaye ineno tagetomagoko antombale bachandegete babeire bakorera ora senyomo wachande kienga kienyinge na chira semambi yabona ngokorareria nyeke ora nyoro bulotiwa Nyasaye eke ora ari Nyasaye litangani no nyoro morembe no nyoro bulonge bwa Nyasaye no nyoro moko Nyasaye. Hallelujah. Amanika maotebaiga amaotebanga no morembe na omogoko bikorwa somoika omochenu ebintu byonsi nigo bikorwa somoika omochenu no moika no kurwa sobulotiwa Nyasaye eke ora tubo moronge bosiwa Nyasaye engencho yenango tebanga eke ro montaro munyaboronge yabwa tomorembe abakonyanga muntu ndekera konyoro montago sete no nekera go tarabara ni yako abwate jitangutangu na asengenjo yaki omoyo yemetabwa tyo morembe asengenjo na bwatali mocho eke ro montora aboboronge asobosibwa Nyasaye eke ora abo munyaboronge asobosibwa Nyasaye omonene bwimigana nako morembe to chandeka to kwengereria to koiro yo mintone to kwangaika asengenjo yaki omoiko Nyasaye no koma wako moiko Nyasaye no komorembe nande nokoe no komende chinguru na okoboronge bwa Nyasaye. Hallelujah. Yo mintone inale wote bya semambi yabono nga Nyasaye bwimiganda omonene bwa Abaisiraeli ere ni yakora mangana mwanje bandatanyare ere ni yago sesenia ngo irali bageri ngotebanga ngakeye mekronale ngomurwaire ngabagi nchandegete emeka ya Satani aborogi banyimukirete ngabangolera ngolera segetana ngo ndasa abanyanabi ngotema gorze ninkonyeke lakini tinakonyeka ekerona igweteri ngana lya Nyasaye yo mintone ngaswa sobosiwa Nyasaye ngaiwana Nyasaye ngo gweni ale na nengo tori ale yonyona nasiono kinawo chandeka imengore ane ngatwaro bobo bonge asengencho yo wechanda asengencho yo gima ngaliye likero kene ngalangana bonda basokwa ngachaka weitia asengencho ya mangana mabena aberengo kora kore nekrona chitasobosiwa Nyasaye ngamurangeri Nyasaye akanyara kombwera yonare kunywemete wiki ne weekende ngasara wana banyanabi lakini ekona muri Nyasaye bwemeganda nali yoboroti wa Nyasaye emeka yoboro yonsi nganyara konyebwa aserieta lya Yesu oyo mintone oyo ntegera tasebirebi nabiranyare kanengo turura mangana mange amangana yandege okende akoiro gwechanda sengoro yawo
nachira semambia bono ngo gotebia ngamuna Yesu gotebia boro kyobaye oko batebe ngarigia oboruotiri tangani na yande na momenterwe mangana naro chikomenderwa ekero kwarigirie oboruoti bwa Nyasaye ekero kwarigirie obonene bwa Nyasaye ekero kwarigirie oboronge bwa Nyasaye ekero kwabeire ase chinjira cha Nyasaye. Haleluya. Amangana naro komenterwa asenge Nyasaye ito nigari Nyasaye wabaria abanyino boronge oyo mintone igona gotebanga obwoba omuchaka no bwoba bwogo chibwe chanda no bwoba enyenjo yaenga ekero bwoba bwasoire mi omuntu engoro y'omuntu tigo twaro morembe engoro y'omuntu niye bwe chanda niyawe chanda. Haleluya. Antu bawe kabachandeka mbakote banga ndilionsi no ndare koiborwa na sengenjo yaki na sengenjo imechando asengenjanda kero kendo bwoba bwasoete imeyaye ekero bwaso imeyaye akarongande tayara agende agachaka gwechanda na chia semambi yabono hingo kuraringa Nyasaye eniga bwate chinguru chinene motamere Yesu Kristo murangerie Yesu chinguru chiaye no boruoti bwati bwana kobu ere Nyasaye niga kobwa na ne Nyasaye bwemeganda na bakunyara okobwera asiri etalia Yesu yoyo mitona no sia sonte origeretie asege moroberio ito turomone Nyasaye gosenye asemambi yabono akoruanerere no wechandira andekero kene na marwaire andekero kene ne mechando andekero kende na abana bawaseriwe andekero kende gwachande kyasebire binge andekero kene no botaka imekayo botaka watomeirwe na china mangana maya asemambi yabono botebenga liyoboroti wa Nyasaye ekerora liyoboroti wa Nyasaye amangana yonsyo mone Nyasaye na kurwanerere asengenjere no motongia oyura monense biya mono na biya mono tia Nyasaye osenye anonsya sore na mone na komendere chinguru na semambi yabono ali bakogende meremo tia Nyasaye basenye ali bali chi office cyabo tigo mone na basenye ali barastinga cyabo bakolega cyabo yokolema no kwenyorera omone bwemeganda tia gosenye engane mwamuneringa ya oburoti bwa Nyasaye na oburonge bwaye na manganande na omenterwe aseriye talia Yesu biya mono ndi biya mono muna nabatebeti maega marietana ngoro ko mutumwa Edwin akiriago Nyamera kurwa sige kanisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry igotoko mu chibusunga agetare rigena no tolo kumusasima Nyasaye tigo mone nago seni asenge njogo twara batagali obuya no nyino mutinyi onto bwata masabasaria asenge njogo saba masabonga bwata masaba manene yugo sabira abarwarete no gusabira bari ya kingenangeni cyabo cyasirete egera tukirangiria serie talia Yesu iyo kokonyo yalibaga nabo kwana mona inchi namba ya Yesimi nigere 07 28 74 77 93 tiangiro lelo mwanchwa umuringolia osoyo koligerelia enamba yetu Yesimi ya Yesimi nigere 07 28 74 77 93 abokunga kiranse chile chonsi egero nyoro bokonyi andekero kinaburaga ni amasabo omonene bwemeganda okorira mangana mange Nyasaye untumire aso okora mangana manene bantu bagwenire bantu bachandegete bantu basibire bantu basiboirwe asenge njobone bwa Nyasaye yandonsia soro yo mintone nabongere liba yego kwaligania nango tebanga kitari kemerongi datu omotie nyoyo imbato musangere kano monene bantu bawo chaguru chise mombali mbali bantu mbaru kero kambaru Nairobi bantu mbaru Gitare bantu mbaru Nakuru asenge nchoma sabakara manene amasabo yoko weniwa na masabo yoko rangiria chingena ngeni chao andegero kende koiberetwe asiri etali Yesu tyo monene Nyasaye senye nanda komente chinguru ko entoko bamona intwe asiri etali Yesu Kristo tiansabe asenge nchogo kora andegero ketura munyona Yesu tingani tyo kwana nyuma yana tebo monene Nyasaye na chira sore na sabiro okwabira kwebibe nchene na ontolie asiri etali Yesu tiansa basingi nchabarweire na bali bachandegete asiri etali Yesu Kristo Nyasaye omonene bwemeganda asebire birige lyo munginoria ngwe chandale obwoba soetie ekeraso yo obwoba omonene ime yayo biri yago chandeka ni yago chandeka iganaria kende yonsi yakora tiri kogenderera asemambie na asabire Nyasaye
omonene onerolekana na rushie na kubuna keremeka yonsi egero mobo bwi asirirezo Kristo na sabire na kwegena biamono ane biamono Nyasaye tiago senye na komende chinguru nilitukulia oliberigia asiri etalia Yesu. Shalom, shalom. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi.